Ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Ofesi ya mkulu oyimira boma pa milandu yachotsa pempho lofuna kuchita apilo pa mlandu wa Norman Chisale. Bungwe la alimi ang'ombe za mkaka la FAMPA lati 124 million kwacha chifukwa cha sitalaka ya oyendetsa galimoto. Mdauku wa Tonga wati ugwiritsa ntchito mwambo wake wachikhalidwe ku Dynamos. Trendizi ndi zina zambiri mukhale pomwepo. Ofesi ya mkulu oyimira boma pa milandu ya DPP yachotsa apilo yomwe inachita ku bwalo lalikulu pa chigamulo chomwe bwalo la magistrate kulilongwe linapereka pa mlandu wa Norman Chisale okhudza kunyoza ndi kuopseza nduna za chilungamo ndi akuluakulu ena aboma. Malinga ndi kalata yomwe Zodiac yaona wasayinira ndi mmodzi mwa maloya aku ofesi Apirani Masanjala. Zodiac yapeza kuti ganizoli poyamba akuluakulu ena ku ofesi anachita popanda kukambirana ndi anzawo. Lea Malikano ali ndi nkhani yonse. Lolemba ofesi ya mkulu oyimira boma pa milandu ya DPP inapereka kalata zochita apilo ku bwalo lalikulu la milandu pa chigamulo chomwe bwalo la principal magistrate kulilongwe linapereka pa mlandu okhudza Norman Chisale omwe ankawazenga kuti ananyoza ndi kuopseza nduna ya zachilungamo ndi akuluakulu ena aboma. Kalata ya apiloyi inasayinidwa ndi mmodzi mwa akuluakulu amaloya ku ofesi ya DPP Apirani Masanjala. Mwazina ati apiloyo anachita posakhutira ndi chigamulo chomwe bwaloli linapereka posawapeza achisale olakwa pa milandu yomwe amawazenga. Koma Zodiac yapeza kuti ganizoli linachitika popanda akuluakulu ku ofesi kukambirana. Nduna yona zachilungamo ataita Simvalo yati itaona kalatayi inakumana ndi a DPP amasauko chamkakala ndipo anakambirana kuti apiloyi ichotsedwe ponena kuti anthu sangamangokhalira nkhani imodzimodzi. Loya wa Norman Chisale Gilbert Khonyongwa wati ndi osangalala kuti nkhaniyi yatha. Apo bose ngatiuziwa kuti kwenikweni chachitika ndi yani makamaka ku ofesi ya kwa DPP koma mwina chiganizo chopita ku court chomwe chinachitika msanga mwina asanamalize kuona zina ndi zina mwina kufufuza kuti kodi ipange bwanji kuti maofesi kumwe kuja parliament maofesi ambiri so mwina nkuteka kuti mwina asanamalize zokambirana apilo nkupita ku court ndiye mwina aona kuti mwina zisapitirize. Koma izozo amene angamkhwe mwina ndiye nakewo aku ofesi ya DPP. Achisale anawamanga chaka chatha mu mwezi wa Novemba ndipo bwalo la milandu linathetsa milandu yonse isanu ndi umodzi yomwe amawazenga mwezi watha. Malo mwa Zodiac ndine Lea Malikano. Bungwe la alimi amkaka wa ng'ombe la Farmers Milk Producers Association FAMPA lati mkaka uchuluka malita 240,000 omwe ndi wa 124 million kwacha waonongeka potsalira kunyanyala ntchito kwa oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu. Wapampando wa bungwe la FAMPA a Foster Mulumbe wati kunyanyala ntchitoku kwa wakhudza kwambiri kamba kuti kuyambira lachitatu palibe kampani yogula mkaka yomwe yabwera kudzanyamula zomwe zakhudza alimi pafupifupi 4,350. Luka Benston ali ndi nkhani yonse. Wapampando wa bungwe la FAMPA a Foster Mulumbe wati kupitirira kwa kunyanyala ntchito kwa anthuwa kutha kuyika alimi ambiri ankaka pa umphawi waukulu kamba kuti m'masiku awiri okha ataya mkaka wa ndalama zosachepera 124 million kwacha. Amulumbe kotero akupempha magulu okhudzidwa kuti akambirane nkupeza yankho lokhazikika ponena kuti kusatero kuyika pa umphawi ambiri mwa alimiwa omwe ambiri mwa iwo ndi amayi. Iwo ati kupatula kulipira msonkho pomwe asakugwira ntchito komanso kulipira antchito omwe asakugwira ntchito ambiri mwa iwo afunanso thandizo la boma ngati izi zipitirire. Ife tulendera kuti talikulu kuti kuyambira dzulo alimi athu sanagulitse mkaka umene mwina wapita m'matirum is 1% or less, meaning that 99% or so out of the 62 million worth of milk per day tataya. Andi mukaenda m'mizimu kuona mmene akuvutikira alimi akafika kumalo ogulitsa mkaka kuziwa kuti lero sitikugula chifukwa magalimoto sakuyenda tikagula mkaka usatenga akamabwelera ndi mkaka wanu zolilisa chifukwa anthu ena kuti mwaone mutakuzowa kuti when we are talking of a rural poor we are talking about this person koma anthu amene alibe nsika. Madriver lawa akufuna mabwana awo akonzere zinthu zina zokhudza ntchito yawo monga kuwakwezera malipiro komanso kuwathandiza kuthetsa mavuto omwe amakumana nawo potenga ziphaso zoyendera ku nthambi yona zolowa ndi zotuluka mdziko muno.
pafupifupi 95% ya mkaka omwe umapezeka mdziko muno umachokera m'maboma a Tcholo, Mulanje, Chiradzulu ndi Phalombe. Bishop Joseph Vumbwe wa mpingo wa Evangelical Lutheran Church in Malawi wati kupereka zipangizo za ulimi wamthirira kwa anthu omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Freddy ndi alimi ena omwe akuvutika chifukwa cha ng'amba kukhoza kuthandiza kuthana ndi njala komanso umphawi. Bishop Vumbwe wanena izi m'boma la Chikwawa pomwe amapereka zipangizo kwa Khristu a mpingo wa Nkhwazi pofuna kuchepetsa umphawi. Avumbwe akufotokoza. Kwa ife zikutanthauza chikondi chimene Mulungu adakonda nacho dziko lapansi, ndipo chikondi chomwecho chimene ife chimatikakamiza kuti tichitepo kanthu pamene mzathu wavutika. Kuno kukasokeza ndi Nankhwazi ndi dera limene limatchedwa kuti lovuta kufikako, lovuta kupitako. Chifukwa cha chimenechi kunoko kumalekereredwa komanso kumayiwalika nthawi zina. Nde ife ngakhale kuti tuchita kava kwa Ngabu ndi madera ena uko, koma kunoko tinakuona kuti tikupatsenso special attention yayikulu kuti kunoko kuthandizidwe. Ndiye lero programu imene tabwera nayo ndi ulimi wamthirira pogwiritsa ntchito mphamvu za dzuwa zimene tinayamba ndi ulimi uja amati drop wa timadzi pang'ono, koma titaona ntchito zawo azathuwa kudzipereka kwawo afuna achitepo kanthu pa nkhani ya umphawi wawo kuuthetsa. Ndi chifukwa chake mpingo utalandira pempho kuti tiyende nawo mukulu tsopano. Chifukwa lero tabweretsa ulimi wamthirira wa dzuwa, ndipo pamene pazipeza chigawo chachikulu tikuchita konse kuno ku Nankhwazi kumene kwachitikira mwambowu, ngakhalenso kutikasokeza kumene tinayambira. Ndipo kumeneko tiwatengera katundu wawo amene waperekedwa pano, tiyayikira mulole yathu tikapatsanso kumenekoko. Muonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tikupanenso posekedwa apa zikatha izi. naye nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikepo. kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomweyonso ichuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka, ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso sipuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga chipisi, macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project.
mbali zokhudzidwa zosiyanasiyana zakhala zikudzudzula apolisi. takulandiranso tentione mitu ya nkhanizi komwe tikupitirira. ofesi ya mkulu oyimira boma pa milandu yachotsa pempho lofuna kuchita apilo pa mlandu wa Norman Chisale. bungwe la alimi a ng'ombe zamkaka la FAMPA lati lataya 124 million chifukwa cha sitalaka yoyendetsa galimoto. mdauku wa atonga wati ugwiritsa ntchito mwambo wake wachikhalidwe kulimbikitsa Human Rights Commission MHRC lauza nyumba ya malamulo kuti iganizire zowunika lamulo lokhudza chitetezo cha anthu ku nkhanza pa intaneti ponena kuti apolisi akugwiritsa ntchito mokondera komanso mokomera akuluakulu a boma. Komishona wa MHRC Teresa Ndanga ndiyo anena izi ku nyumba ya malamulo dzulo pomwe limodzi ndi akuluakulu a polisi komanso abungwe lomwe lomva madandaulo okhudza apolisi ICC anakumana ndi komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachitetezo kukambirana nkhani za maufulu anthu. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. mbali zokhudzidwa zosiyanasiyana zakhala zikudzudzula apolisi ati pomanga anthu kamba koyankhula zakukhosi kapena kugawa uthenga pogwiritsa ntchito masamba a intaneti omwe anthu ena amaona ngati supereka chithunzi chabwino cha akuluakulu a boma. apolisiwa amagwiritsa ntchito lamulo loona za uthenga omwe anthu amagawana pa intaneti zomwe mbali zokhudzidwa zikuti ndikuphwanya ufulu wa anthu. choncho bungwe la boma lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission lapempha nyumba ya malamulo kuti iwunikenso lamuloli. komishona wa MHRC Teresa Ndanga omwe ndi wapampando wa komiti yoona za ufulu wa anthu komanso kuti anthu akupeza uthenga mosavuta wati apolisi amaona nkhope pogwiritsa ntchito malamulo. tikuona kuti mwina ndikofunika kuna kuti liunikidwenso chifukwa limakhala ngati lili broad ndiye pamaoneka ngati kuna kuti pamakhala kulowetsapo mmene munthu waganizira kapena mmene apolisi aganizirira. tikuona ngati likugwiritsidwa ntchito nthawi zina molakwika kuti mwina anthu akumangidwa makamaka chifukwa chona kuti mwina akuganizidwa kunyoza anthu amene ali kumbali ya boma. wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachitetezo Salim Bagas wati achitapo kanthu pa nkhaniyi. lamulo limeneli likuoneka ngati kuti linadutsa nyumba ya malamulo pamene mwina amene limadutsamo aphungu a nyumba ya malamulo mwina sanalimvetse kwenikweni. munali zinthu zina zofuna kukonzapo mulamulo limeneli. nde ife kwathu ngati komiti nkupanga ripoti nyumba ya malamuloli. nyumba ya malamulo ndimene ikapanga chiganizo. anthu ambiri amadzudzula kuti lamuloli limaphwanya ufulu wa anthu woyankhula zakukhosi womwe ndi wofunika kwambiri pa ulamuliro wa demokrasi. ndine John Paul Kayuni malo mazodi. akuluakulu a gulu la chikhalidwe cha Tonga amati mdauku wa Tonga ati pamwambo wa chikhalidwe chawo omwe uchitike loweruka likudzali adzapereka uthenga okhudza kuteteza chilengedwe chomwe akuti chaonongeka kwambiri kumeneko. wapampando wa gulu liko mzuzu Harris Mzumala wati aitana alendo oposa 300. Steve Zimba ali ndi nkhani yonse. kuyambira chaka chino kupitira mtsogolomu atonga a mboma la Nkatape azichita mwambo wawo wachikhalidwe odziwika kuti mdauko wa Tonga pamalo atsopano otchedwa kuti Sani. mbomalo akuluakulu a gululi atapeza malowo. mkulu wa gulu la mdauko wa Tonga mu mzinda wa mzuzu Harris Mzumala ati malowa akufunika zambiri ndipo thandizo lomwe apereka kampani yofula mowa ya Chibuku lithandiza kwambiri zina ndi zina pamalopo komanso kukonzekera mwambo wa chaka chino. ubale umene ulipo waonetsatu kuti ndi abale enieni. ifeyo polandira 1.8 million kupereka ku mdauko wa Tonga tithokoze kuti ifeyo tigwisa ntchito atithandiza kwambiri chifukwa pena pake sinafikirebe pa nkhani ya transport yomweyo, pa nkhani ya zakudya zomwezo komanso pa nkhani ya mayendedwe. ndi zinthu zoti kuti ifeyo atipeputsa komanso mwina tikhala tikuchita bwinobwino ndithu chifukwa cha thandizo lawo. ndi ifeyo tithokoze kwambiri. anthu oposa 300 ndi wakuti ayitanidwa mwambowu omwe uchitike loweruka likudzali. mkulu wa zamalonda ku kampani yofula mowa wa Chibuku Akezland Soko wati kampani iyi monga ya Chimalawi imaonetsetsa kuti zitsata kwambiri nkhani za chikhalidwe cha mdziko muno mkamba kake apereka thandizoli. Chibuku ngati kampani ili yosangalala kwambiri. I think pogwirizana nawo anzathu achitonga pomwe akukumbukira mwambo wawo akusangalala mwambo wawo wa mdauko wa Tonga. ngati ifeyo ngati kampani timakhulupirira kunena kuti ifeyo tiliko chifukwa cha anthu. anthu akakhala kupanga zimenezi mcommunity tena tikhale nawo kutenga pombali monga ngati kampani. chifukwa kampani iliko chifukwa cha anthu komanso anthu akhala kuti panga support atonga tuganza tikakhale nawo pa mwambo umenewu.
sabata zapitazo kampani ya chibuku inaperekanso thandizo kwa angoni a kumzimba omwe amasangalala pa mwambo wawo wa umthetho. m'malo mwa Zodiac kuno kumzuzu, ndine Steve Zimba. Tsopano tione za masewero. Timu ya Maite Mukulu Wanderers yapempha bungwe la FAM kuti lifulumizitse kafukufuku wake pa za osewera Promise Kamwendo yemwe anamutenga kudetsa Dynamos. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets itakamangala ku bungweli. Mkulu wa timu iyi Apanganeni Ndovi wati iwo ndo okhumudwa kuti bungwe la FAM likuchedwetsa kupereka chigamulo pa nkhani ponenanso pamenenso iwo aukanike kumugwiritsa ntchito osewerayu pa masewero awo. Bright Kanyama ali ndi nkhani yonse. Lachinayi sabata yatha bungwe loyendetsa masewera ampira amendo mdziko lino la FAM lidayimitsa kulembetsa kwa osewera kutsogolo Promise Kamwendo ngati osewera wa timu ya Maite Mukulu Wanderers kamba kuti timu ya Bullets idadandaula kuti inalitagwirizana kale ndi osewerayo kuti imutenga. Padutsa masiku asanu ndi awiri tsopano pamene timu ya Wanderers ikuona kuti bungwe la FAM likuchedwa kutulutsa chigamulo pa nkhani zomwe akuti zikusokoneza osewerayo komanso mapulani a timu yawo. Mkulu wa timu ya Wanderers Apanganeni Ndovi watiuza kuti iwo ndodabwa kuti zikutenga nthawi yayitali kuti amalizise ntchitoyi pamene zonse zofunikira pa nkhaniyi adapereka ku bungwe la FAM. Mesa FAM anayika 48 hours njolingana kuti zinthu zithemwa changu koma wachangu chomwecho sikuoneka kumbali yawo kwaise chomwe chingotikuza ndekuti tinangopasidwa pressure ndife tokha komanga iwo kodalibe chidu chanonansesa nkhani imene. Poyankhapo mkulona za osewera ku bungwe la FAM Akaspa Jangale wati bungweli likugwira ntchito kuti lithane ndi nkhani posachedwa ndipo apempha mbali zokhudzidwa kuti zidekhe. Alisangode nkhani iyi ikhala ikusongoka koma tikayithamangitsanso muona kuti pena pake ikhotetsa koma process imene tinapempha aliyense kuti atipatseyo atipasa ndipo tikukhulupirana kuti kupitano chitsogola papa ayiona mmene itayenderera nkhani. Pali malipoti okuti timu ya Bullets inalipira 3 million kwacha kuti imutenge Kamwendo kuchokera ku timu ya Dedza Dynamos koma Wanderers idachita machawi ndi kumusainisa contract ya zaka zitatu kuti muyo. M'malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Apanso ndipo pamtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Ofesi ya mkulu ndine Robert Kaluwa wakoma nonse. Yogawa